Oh. Busi. Hayi mandikulanduke ndikuxelele shem. Kodwa ke ungakhaleli mina busi xa ndikuxelela because ndizakuxelela mba ngabana kwenzeka ntoni. Kwenzeka ntoni? Ungakhaleli mina. Yho, ibhlungu ndikuxelele. And uyazi uba ngabana ndithe xa ndibalisela nolantuka ulo mntana uVovo. Wavele wasipha isikhala. Wathi hayi not uphilile. Ndathi mina nguye. Uphilile uthena akaphilanga? Yes, busi uyichanile ke ngoku. Uphilile akaphilanga? Uphilile. Akaphilanga. Uphilile okanye akaphilanga? Ya uphilile. Akaphilanga. Uphilile. Uthini wena busi? Kaloku ndiyakuxelela mna, uphilile. Akaphilanga, uphilile. Uphilile. Uphilile akaphilanga? Busi. Wakaphilanga. Uphilile. Unjani kanti? Ndiphilile akhondo kunjani? Akaphilanga uphilile. Uphilile. Akaphilanga. Hayibo. Uphilile. Uphilile akaphilanga? Uphilile. Uphilile akaphilanga? Uphilile. Akaphilanga, uphilile. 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 Akaphilanga. Ithini ndithethayo? Uphilile akaphilanga? Uphilile. Hayibo, uphilile. Uphilile. Akaphilanga. Akaphilanga. Uphilile. Uphilile akaphilanga? Kaloku busi intoni ungayivi kule ndiyithethayo? Uphilile akaphilanga? Uphilile. Akaphilanga, uphilile. Akaphilanga. Uphilile akaphilanga? Ya uphilile akaphilanga uphilile. Hayibo. Ithini ndithethayo? Okay busi unoba uzayiva kahle le nto xa ndikuxelela ngale ndlela. Akaphilanga. Uphilile. Uphilile akaphilanga? Uphilile. Uphilile akaphilanga? Uphilile. Uphilile akaphilanga? Uphilile busi. Uphilile Akaphilanga. akaphilanga uphilile? Hayi uyangiconfuse ngobusi nawe man. Intoni ithethayo? Oyena muntu confuse mna nguwe because uthi uphilile xa ndisithi uphilile uthi akaphilanga. Kaloku uphilile. Uphilile okanye akaphilanga? Akaphilanga, uphilile. Uphilile akaphilanga. Ufuna ukuthi uphilile akaphilanga? Uphilile. Hayi. Ngihlawa kwakho Yesu. Uphilile akaphilanga yena.